Эфирде РСН радиосунун карачай бөлүмү. Күнүңүз аш болсун, сыйлы жамаат. Студияда Коркмазлан Салима, пультта иштеген режиссер Аджиев Мурат. Саулуклу болуңуз деп аталган берүүбүздү башлайбыз. Адамны баш байлыгы саулук болгонун бүтүн да бек сан инжилген саат таңдай болурбуз. Жашлыкта саулук таймаздан бир кеме турлукту деген оюм, аңга көрө кесиңи эслемегениң калай жаңылы чоюмду. Саатта картладан да жашла саулуксуз болалла. Не үчүн? Көпсіне ішлемегеннен. Ашаған қантыбыз ішкен соғыз таза болмағаннан. Жүрексіңен бұла, чуланған бұла, қиналған бұла, жан тамырлаға ауырлық жеттіргеннен. Чалқы чалғанны, отын жарғанны, су келтіргенні айтмасақ та, қол бұла, аяқ бұла етілген башқа ішледі қала баралы. Хар не жұмышта көпсіне кноп қала басылып етілелі. Сіңір қалмазға башылағанда адамлады. Сабиледе ешік алына шығып топ ойнаған, қобанда жуынған, қар жұмақ ойнаған, су алышмақ ойнаған әдет жоқты. Компьютерде отырып, мышка дегеннен қолларын айырмай тұрған сабилені бармақлары бір-бірлеріне жабыша башылағалла дейді. Бізні студияны бүйінгі қонағы Боташылан Султанны қызы Аминат. Аминат республикабызда медицина институтын бошап, Курганда Эли Зарафатлы медицина аралықта ординатурасын тауысқанды. Бүгінлікті анда аспирантурада кандидат диссертациясын жаза тұрады. Аны бұла берге республикан больницада башқа клиникалада ішілейді. Кистевой хирургту, қолай ағы жарсығаллаға қарайды. Псуатта кесіні қапарын айтқанына тыңлайық, қайсы клиникада ішілегеніңі бір айт, Аминат. Псуатта ішілегенім республиканский больницада ішілейме, Мазусуну медколледжінде преподавать етеме, бізіні общий медицинский колледжді преподаватель болып ішілейме. Новомедтап частный центр клиники. И МТ-2 центрда да медицинскийлер частныйда. Барына калай жетишесиң? Эң биринчи республиканский больницада анда мен операцияларын өттөм. Сура обрилерине да заман чыктабы бары жазылсала алай барамы? Травматологсада. Хо, травмасы була келеге керек сенге сөздөн. Хо, куру травмадан сура да эң таза заболевания барла. Именно аяк кол ауруларда болала түрлү-түрлү. Алла менге көбүсү мабу центрге келе да. Алардан уже кесме мен айтама. Мен заведующим Батибуев Ачимесит Пиевич була сөйлөшөм да. Ол да хо десе, аны була сөйлөшүп, алай кесме жаттырып, анализдерин затын жийип, уже анда операциялай деме. Хар эпкелиңде түзүүм болуп турганбы жарашып, агасы мындан эки болууга болдугу деп болмой калды, көлүмдөшө болмады деп жарсыганы болгонбу? Саатка деле Аллага шүкүр, Аллай зат түзүмөдү. Куанып кетели, артентте да сау болдук, ар бири кайтып, мага карталарында, видеоларында ийип. Хирургда сенден сура бул жагын булай иштеген барбы да бизде? Бунда республикада. Çok tümen çetken Allah operasyon alanı. Kafkaz'da da bir iki adam var edip bir saatte canı çıkkalı ala. İmine kişi bu hirurg Kafkaz'da yoktu. Bu kıyın ustalıkını nek saylağansa kim ülgü boğandı? En birinci vrac hirurg boğum. Papa'nın karnaşı dede Musa dep bar edi. Musa Ilyasovich hirurg Karachayevski'de işlep durğanda. Anna karap anı salayım kesime. Primer. Заслуженный врач РСФСР болған еді. Мен де оқырым келеді, анча болырым келеді. Анча айтылы чеді, чедіп де күрештім. Бардым мұратларыма лақайса болма деп тұрама, но хар неге де Аллахны бұйруғы. Сөзсізді. Байға республикан байынсаға шілерге келгенше қалайда да ішілегенсі? Ішілегенім көп жерде ішілеген. Бізді анда кесімді центрлі зарафты ішілегенме травматолог ортопед сұрама бұл ковид башлаған еді. Госпитальда ачылды, госпитальға кіргенім анда ішілей. Госпитальда да ішілей тұрғалай бізді мұнда республикада оқай көп адам бар өттелі да. Ұлы қаранашым айтат да бұлай да бұлай бір көпті не ба болыш олыса дейді да. Онлайн консультация деп болышылықта күрештім. Анда бол бош алған де поликлиника деп чақырған еді де терапевтта интебір специальностьтен бар терапевт. Анда да ішіліп тұрдым. Артта Москваға барғаным да, Москвада да частная клиника Вита деп байлар чақырғанда да ішіліп тұрдым. Не қайттың республикаға? Республикабызға болышылық болуша ала адам жоқ оса бір көп адам обращаться деп тұрды. Тағы да сына анам айта еді, милеттіңе жарарчы керексе да, беризіңе қайтты да қайттым. Соқыранымсың? Соқыранмай ма? Аллаға шүкір әлінде жерімден кесі қайда.
Эм кыйын операцияга кайсыны санайсың? Калай операция деген? Эм кыйыным бүгүлүктө орус жаштык келген эди. Болгаркага колун кесип. Аны 8 саат колумчу канат келем. Толу кесип малган этбери? Төө бармакларын, баш бармагын кесип атканды. Аны келтирмеген эле. Башка бармаклары терисинде келген эле. Кол аязынан кескенде. Кандай болот? Сура аны 8 саат жыган эткеним. Аллага шүкүр бүгүнкү күндө ол колго иштейт. Машалла. Калай бир заман кеткенде андан бери? 4 ай. Калай бир эле ичине ишлерче болду? 2 айдан. Энте келеме десе анда көптөн тейиш ол биринчиси кол савкалы чейт менде. Аны ийгелдери колун кесип атарга деп ала ийгелди. Направлениясында да ала ийгелди. Кайдан ийгелди? Психиатрдын ийгелди аны. Уже кол савкалык түдү, өлгөндө кесик сатылды деп ийгелди. Мен ол күн полиция жүрүп кетейим. Келгенде күрөшөйм, жаш адам эле. Жаш адамды кооскалак коеюм дедим да 8 саат күрөштүм. Бир айыктан колу жылуучу карнесте тап болгонту аллага шүкүр дедим да кубандым. Мен буга келсе ким угайды дентта операцияларын этип. Энтта операция тилге керек эле? Энтта полностью колу тап ишлерче бек колдору кысал бармактары кысылырча этерче. Ол керектен восстановление болуча. Аминат, мол куруу терисинде турет десек да, колунда бармаклар. Ал терең кескен саатта каны көп кетет да адамдын. Көп. Адам нетере керекти? Аллах бермесин кишиге да албай зат болганы болса, эң биринчи бармагын колунда сакларча, канда көп кетмейин жанында сакларча нетере керекти? Медицина катында болмаган үйүндө турган адам. Аңлайма биринчиси. Чабышып жгут салмайын, бунда жгут салырга болмайды. Перевязка не көп салыйсы, былай тыярча былай салып, бир кесек басарга бек басмайын. Бареса бармагы заты үзүлүп кеткен эсе, бери больницага жеткенчиңедер, ол 2 сааттын ичине, 3 сааттын ичине. Суук жерде. Бек суукта болмай ма, крандан суу, бир пак маллай суук, чук аны катына салырга керекти. Бутылкага куйсаңыз, бул ишага куйдуңуз, суу чукну, суук сууну, и катына мол бармакмы? О заманда ол тап келипти. О заманда реимплантация этерге болупту. Алла экстремист ситуацияда биринчиси адамга вовремя жеңирет не жеңил келтире алгысы, алай жеңил келтирге керекти. Не азыраак заман өтсө, о заманда аллай көп шансы бат адамдын функциясы полностью болуп бармагында сал колдурга, аягында сал калдырга. Лиза Калуда да ол заманына таз этмеген багалуда. Элизара Ватлы аралыкта да иштегенсе да Аминат анда мында да калай бир операция эткенсе эм кыйыллагы кайсыны айтырга болуксу? Көп түрлүү операция эткенбиз анда эмне жашыруу. Мындан да келген эди анам колу бетон мешалкага түшкөн да биздинки жейбеген эле колу ишлемейди. Теплый протез дейбиз ал. Шындан да центрлик тараптайм. Аягынан алып көчтүн салдык, сиңирлерин бири саткасын эттик, восстановить эттик, эндо болуп саатта жабылганда чыкканда дейт. Анысына баш бармагыда ишлемейт. Баш бармагы бакалай үстөлө иштеп саатта жүрөкүнө. Энтта сабиге гичерос чуклары бол, ахондроплазия деле биздин терапистте. Алла операцияга да эткени. Аны доктор керек болот. Увеличение роста этепс аппаратам Элизарова. Эки аягында да көчтөр бар түрүндө. Баланы сындырабыз да, потихоньку тартып барабыз. Ростун улуу этерче. Алла көп саби келеди. Анда да Новиков Константин Игоревич деп барды. Ол ученик Великого Элизарова да кесин эң биринчи учениктеринен да. Анда бирге бир табыр операция алай дедик. Дагы да сында да анда да сабини колу мясорубкага түшүп анын бармакчыкларын жеп бүгүнкүдөй чабышып турады. Менин научный руководителим бул жапани кеткен Кшихалина Наталья Геннадьевнаба. Дагы да сында бир тол ожог болуп 70% кысчык түшкөн да артта уже рубецлери болупма. Анда бир пересадка этип бир тол пересадка кожо этип анысына
Başım kötü almaydı. Saatte, günlükte, sırtında düzeltip bir geri cürüydü. Anında bir bir saat geldiğinde. Köp türlü operasyon edildi o zaman da. Ara ne türlüsü de düşedi o centerge. Anı bu köp zatında gördüm, köp zatı kadar ürettiler. Salgı olsun, bu Karasilov Mikhail Yuliç. Bu da bir üretkenim. O centerle zarava, bir interesini centerde okurduğa da birte interesini ne türlüsünde görüp ne türlü kadar öğrenmeni etesin. Akesin tınçığa kaysın sanaysa doy. Bir gözüm olsun. Tepelik melle operasyon deyin ya kaysılan sanaysa. Tübegen mağaca şalda sınavın. Ну, түбеген болезнота деп барды. Ол связкала, как кысала да воспаляция деп. Да, просто связканы рассекать это сюда и все. Барлан бар орталарын? Хо, манда све кальцитный связкала барла. Аланы кестинг, ошалды операция адамады еге. Көп түбеген доларуды? Көп түлі, көбісі... Мәне бұл байдамды екен о? Көбісі адамлам ол компьютерді да тәшілегенде болы. О, қолын қаманда бір жерді мұшқа бұл ішлеп тұрғаның. Орталарын. Бара барған жашалды компьютерден айырылмаса қолларыз бір өріне жабышық. Де сұра бармақларыңыз? Алла, сақпалсын. Жабышмаз, біз бар біз әтеріміз жабышмаз ше. Аллах ішіңден қуандырсын, бет жарықлы бол. Сау бол, сау бол. Аллахта қала болышырға тәбіресі, кімні болса да қолыбла болышу үчанды. Қалай насыплыды болышырға мадары болған адам. Бұн әзек қысшықны, жаш адамшықны қолынан, кешіні да жарсытмасын, ұллаллах, таймаздан іші аллана барсын. Oh,
Yeah.
Сез Боташлан Зүриятны жырлаганына тыңладыгыз. Муну бла бүгүнгү берүүбүздү бошойбуз. Эсен болуңуз, эли жамаат.